есааира ахьаа аҽарҿыцуеит. Ҭаацәаран сабду, нас, ҳада баҳгәалашәом, ҩыџьа ахшара иман, аӡӷаби аҷкәыни, аибашьра даныргоз. Саб диит 1944 шықәса рзы. Ну, саб иаҳәшьа 1942 шықәса рзы. Усоуп ишыздыруа, нас иаҳдыруа. Иара арра дыргахьан. Иара дыргеит 1941 азы арра. Иаҳдыруа аписьмо ииҩыз абра исымоуп, 1942 рзы аписьмо иҩит иаҳәшьа лахь. Аписьмо ус иануп: асалам шәымоуп. Аԥхьа инаргыланы агәабзиара агәамч, ишԥаақәоу хәыҷла дула. Апосилка аашьҭра азин ыҟоуп 5 кьылак. Апосилка иҭашәҵар ауеит, ашәырҩы сызҭашәҵ, акалам, атетрад, алила. Абас иҩуеит. Нас саҳәшьа бахь абас исыҩуеит, сара хьаас сҟабымҵан, ҭынч быцәала аҩны сыҟоушәа ԥхьаӡа ҳәа абас иҩуеит. Абра спатреҭ ҭасҵоит, убри спатреҭ, нас ҳаибамбар ҟалап. Абри ауп иаҳзынхаз иааишьҭыз, абри аписьмо аниҩыз абри иааишьҭыз. Ҳаиҳабацәа нас инаскьахьеит, усҟан ҳа ҳхәыҷқәан уи, ҭоурых ҳдыруазар бзиан, аха усҟангьы ҳхәыҷқәан ду аиҭаҳәарагьы нас ҳаиҳабацәа уи аҟара имаҷуп. Ну, сабду иаҳәшьа илҳәоз исаҳахьаз убри ауп. Арра даныргоз аибашьра Очамчыра адәыӷба анӡа днаган днаскьазгеит. Абра аԥошьҭа ус иануп, Седр Дагестан ауп ҳәа ауп ишоу абраҵәҟьа. Аԥошьҭа аномер ануп, абра 1723 ҳәа. Дагестан игылан дара арра ахьгылаз ауп дахьҭахаз ҳәа егьҳаздырӡом. Сгәаанагарала ишырҳәо уи ауп Седр абри, ма Марухский перевал или Керчь ҳәа абас. Абри Дагестан игылаз, убри ачасть ахьгылаз. Ус сабду иаб иашьа иԥа Каӝаа Есҭат ҳәа уи хабарда дыбжьаӡит. Канта Хаџьиа, сабду нас иашьа иԥа, уи аибашьра аантәи дгьежьит. Ахәрақәа иманы, нас ахьӡ-аԥша змаз иоуп. Уи нас иԥсҭазаара, аибашьра данааз ашьҭахь, ар амаҵура аганахьалагь убыс аус иуан, дыҟан. Ари хьаауп, избанзар Аԥснынтәи даара ирацәаҩны иҭахаз рацәаҩуп, изымааз, хабарда ибжьаӡыз рацәаҩуп. Уажәы Арасазыхь ақыҭантәи даара ирацәаҩуп, 200 анӡа абас арра иргаз ауп. Игьежьыз, нас, урҭ игьежьқәаз ауп, аха иҭахаз 111-ҩык. Ну, уажәы шьҭа 114-ҩык аҟара абас иҭырҵаахьан. Иахьынӡаздыруа, Арасазыхьынтәи абас. Сабду иман нас ҩыџьа ахшара, убырҭ ирыхшаз рҟынтәи ҳара ааҩык амоҭацәа ҳауп. Ааҩык рҟынтәи амоҭацәа аӡәы аибашьраҿ дыршьит, Аџьынџьтәылатә еибашьра Аԥсынра. Џьынџьолиа Даҭо Борисович. Аԥсны ихы ақәиҵеит аибашьра аилгара хәымш шагыз. Ан дҭахеит авертолиот аҿы, Лаҭа ианкарыжьуаз. Лыҷкәын аибашьраҿ дыршьит. Хәымш шагыз аибашьра аилгара. Фуникулиораҿ. Есааира ахьаа аҽарҿыцуеит.